y a quelque chose qui crame. Il y a quelque chose qui crame. Merde, des canapés. De l'eau, vite. De l'eau. T'appelles les pompiers. Tout de suite. Merci beaucoup, monsieur, mais ne restez pas là. C'est dangereux. Laissez faire les pros, ok? Ok. Monsieur, je parle chinois. Dégagez, ok? Putain, il comprend rien. Gilbert, allez!